benvindu mai iha programa Tatoli Global. Programa Tatoli Global ba edisaun loron ida-ne'e ho tema Jornalizmu ba Pás no Dezenvolvimentu. Hodi komemora aniversáriu dékada ida Ajénsia Notisioza Timor-Leste nian, Tatoli IP, ne'ebé sei selebra iha loron 27 fulan Jullu. Jornalizmu ba Pás no Dezenvolvimentu mak hanorin no promove diálogu, hatudu lia-loos no defende direitus umanus. Sira-nia knaar mak atu halo edukasaun ba públiku no asegura katak governu no líder sira fó kontas ba povu kona-ba dezenvolvimentu nasionál no estabilidade. Hodi ko'alia kle'an kona-ba asuntu ida-ne'e, marka ona prezensa husi bainaka na'in-tolu ho esperiénsia no koñesimentu ne'ebé kle'an kona-ba média no komunikasaun sosiál. Ba dahuluk, ami-nia benvindu ba iha Diretór Diresaun Análiza Dezenvolvimentu Média iha Konsellu de Imprensa, Señór Alberico Júnior da Costa. Benvindu mai iha Tatoli, bondia. Obrigadu ba konvite. Bondia. Di'ak. Tuirmai, observadór komunikasaun sosiál, Señór Renato da Costa. Bondia. Bondia, bondia. Ya. No ikus, iha mós koordenadór kontrolu kualidade notísia iha Tatoli IP, Señór Rafael Ximenes, bondia. Bondia mós. Ya. Ba primeiru, ha'u hakarak atu hahú uluk pergunta ida ho ba iha Señór Renato da Costa, hanesan observadór komunikasaun sosiál. Oinsá média ka jornalista sira bele ajuda atu hamenus tensaun sosiál no promove toleránsia iha tempu eleisaun ka krize? Sin. Obrigadu ba oportunidade ida-ne'e, ba konvite ida-ne'e. Frankamente, kuandu ita akompaña prosesu dezde país ne'e restaura nia ukun rasik an to'o ohin loron, ita hetan tendénsia barak katak reportajen liuliu ne'ebé mak ba aspetu eleisaun, polítika ruma, papél jornalista ita nota katak iha tendénsia informasaun sira ne'ebé mak hato'o ne'e la kobre aspetu hotu-hotu. Sira favoritismu liu ba iha partidu ida ne'ebé mak sira sente dehan katak sei gaña vitória, ida-ne'e mak sira sei fó énfaze tomak iha ne'ebá. Na verdade, notísia sira hanesan ne'e to'o ikus hamosu tendénsia katak balansu de kobertura ne'e la dadu másimu, i públiku sofre ba informasoens ne'ebé mak sira hetan. Situasaun ida-ne'e, kuandu ita akompaña to'o ohin loron, la'o nafatin, la'o nafatin. Tanba sá? Tanba kontaminadu ida-ne'e ne'e maka'as tiha ona iha ita-nia kolega jornalista sira. Balu dala ruma tau nia an dehan katak ami jornalista independente, maibé independente entre aspas uitoan, perguntas boot. Dala ruma ita haree notísia ne'ebé mak sira koloka la fanun konsiénsia públiku, la fó hateten saida mak verdade, maibé mai ho intensoens. Ida-ne'e ha'u akompaña dezde país ne'e restaura nia ukun rasik an to'o ohin loron, ita-nia maluk jornalista sira sofre ba iha modelu kobertura sira hanesan ne'e. Tanba ne'e, buat ne'ebé ita presiza katak pensamentu kona-ba étika no profisionalizmu jornalista ne'e ne'e tenke komunga hanesan sira-nia devér ida. Sira labele halo buat ne'e sai tiha fali hanesan momentu de'it. Iha ha'u-nia artigu balun, uluk ha'u hakerek, ha'u hatete liuliu ba iha eleisoens ne'e, ha'u dehan jornalista Timor ne'e barak mak opta pensamentu jornalista bodreks. Bodreks ne'e quer dizer, nia ohin gosta, nia hakarak, maibé nia la gosta tiha partidu ne'e, nia la publika. Problema la'ós ida-ne'e. Públiku iha direitu atu asesu. Tantu atu partidu ne'e ki'ik ka, partidu ne'e boot ka, partidu ne'e la eziste ka, nia tenke espasu. Ida-ne'e mak ita tenke toma nota iha ne'ebá. Ida-ne'e ha'u-nia pontu de vista, bazeia ba referénsia ne'ebé mak ha'u hetan. Di'ak, tanba ita ko'alia kona-ba média sira dala ruma halo favoritizmu ba iha, Sin, sin. partidu sira. Ha'u hakarak liga kedas ho Señór Rafael, tanba ohin relasaun kedas ho média. Karik durante ne'e iha redasaun média ho kapasidade oinsá mak bele atu hamenus tensaun sosiál, no atu bele mós promove toleránsia iha tempu eleisaun ka krize ruma. Oke, di'ak, obrigadu. Em primeiro lugar, hakarak introdús ne'e katak iha kontestu atuál nian, ita iha padraun kobertura iha eleisaun ninian. Tanba ne'e maka kualkér atividade ne'ebé mak ligasaun ho atividade polítika, ami sempre sosializa no konsiensializa iha nivel redasaun atu nune'e servisu bazeia ba padraun ne'ebé maka iha. Mas kontestu jerál, ita ko'alia kona-ba ida-ne'e, primeiru maka hanesan jornalista, ita tenke ko'alia kona-ba buat ida naran jornalizmu ba solusaun. Jornalizmu ba solusaun signifika saida? Ita la'ós atu promove de'it deklarasaun-deklarasaun sira-ne'e maka nakonu ho tendénsia, ita la'ós fó sai de'it informasaun sira-ne'e maka depois ho tendensiozu para depois atu julga A ka julga B. Maibé ita oinsá utiliza jornalizmu ho baze solusaun, katak jornalizmu ne'ebé maka promove liu ho faktus, promove liu dadus, ne'e pontu ida. Pontu segundu fila fali, pontu segundu fila fali kontestu ida-ne'e maka oinsá jornalista sira atu utiliza linguajen sira-ne'e mak adekuadu, liuliu evita buat sira sensasionalizmu, buat sira-ne'e mak iha tendénsia provoka ta'uk, provoka ódiu, i até halo envolve la konfortavel ho publikasaun. Entaun, signifika saida, média tenke sai, halo ezersísiu ida atu filtra ida-ne'e maka faktu, ida-ne'e maka retórika, atu nune'e eduka ita-nia públiku ho faktu no mós dadus. Tanba ne'e mak iha kontestu ne'e, ida fokus ba jornalizmu de solusaun, seluk fila fali mak evita konteúdu sira ho karakter sensasionalizmu, i hamosu ta'uk, i hamosu presaun psikolójiku ne'e mak ladún di'ak tantu ba iha partidu polítiku ne'ebé mak hola parte iha prosesu eleitorál, inklui mós ita-nia futuru eleitoradu ka eleitoradu ne'ebé mak atu partisipa prosesu eleisaun ne'e rasik. Ida-ne'e mais ou menus tuir ha'u. Di'ak, agradese. Ba señór Alberico nia haree fila fali durante ne'e Konsellu Imprensa nota ka lae durante iha tempu eleisaun ka krize sira akontese duni buat sira hanesan ohin señora Renato ho Rafael hatete. Antes atu ba responde ba pergunta ne'e, ou depois mós observasaun ne'ebé ohin maun Renato hato'o, maun Refi hato'o ne'e. Ha'u orsida aprezenta uitoan kona-ba dadus balu ne'ebé ligasaun ho publikasaun média ne'ebé nia poténsia ne'e bele hamosu konflitu. La'ós hamosu konflitu ne'e, bele mós hamanas. Ha'u hanoin ita flashback uitoan ba pasadu ne'e. Tanba dala barak autoridade sira, tantu nasaun iha Timor ka nasaun seluk, dala barak ne'e fó sala média katak média mak dala barak kazu ki'ikoan foti sai, expose de'it, depois bele sai fali konflitu boot ida ne'ebé dirije ba violénsia. Ida-ne'e ha'u-nia esperiénsia balu iha. I depois mós iha parte ida, média dehan, oh, ami iha responsabilidade para tenke publika buat hotu ho transparente. Ida-ne'e, mas ha'u hanoin buat ne'e, ne'e pergunta ida pertinente para ita bele haree. Maibé faktu balu hatudu ita-boot sira haree kazu Ambon ne'e. Kazu Ambon, depois kazu Kalimantan. Ida-ne'e iha kontestu be rai seluk nian ka lae. Ida-ne'e publikasaun ne'ebé média publika mak bele boa konflitu ne'ebé, violénsia ne'ebé mosu iha Ambon ho Kalimantan ne'e, ne'e mosu. I depois ida fali, iha mós liafuan balu ne'ebé média loloos ne'e la bele, la merese atu publika, por ezemplu, liga ho buat ida estereótipu. Ita jeneraliza ema ida ninia atitude, hahalok ema ida ninia atitude, depois dehan ema hotu-hotu hanesan ne'e. Ba, se, por ezemplu, ita liga ho ema dala barak dehan, iha kontestu Indonézia ne'e ema dehan ema Batak sira-ne'e ema pencopet. Jadi ida-ne'e, kuandu ita kuandu lori kazu ne'e, por ezemplu, ida-ne'e, depois ita la lori uza buat ida framing hanesan ne'e, entaun bele hamosu konflitu ne'ebé la'ós badak, bele kontinua akontese. I depois mai fali ita-nia kontestu iha Timor, ha'u hanoin ita akompaña iha reportajen ida ne'ebé hamosu konflitu ho violénsia iha tempu ne'e mak kazu krize 2006 ne'e. Ha'u hanoin ita-boot sira akompaña notísia TVTL nia krize tempu ne'ebá, RTTL la halo editing ba Kato Xanana ninia be diskursu ne'ebé hamosu lorosa'e loromonu, entaun dalam beberapa jam de'it kazu ne'e mosu. Ya, maski iha tempu ne'ebá iha situasaun la di'ak ona, tensaun komesa mosu ona, tanba buat ne'e kan mai husi be, saida, husi problema militár nian, i depois kuandu ema hamosu tan kazu lorosa'e loromonu, entaun bainhira kuandu média hamanas tan, entaun Situasaun ne'e, ita la'ós hamenus situasaun maibé ita hamanas fali, entaun situasaun ne'e sai grave liután. Ne'e ezemplu ne'ebé ita-nia média sira publika iha tempu ne'ebá, TVTL. I depois ida fali diskursu sekretáriu-jerál Fretilin iha tempu, iha bainhira tempu, kuandu sira-nia simu be militante sira husi Partidu Lorosa'e mai ne'e. Nia uza liafuan de'it. Sira dehan, sira mak na'ok tiha, depois sira dehan ha'u mak na'ok. Entaun iha tempu ne'ebá TVTL la taka, la halo editing ba ida-ne'e. Entaun, bainhira kuandu publika, dalam beberapa jam de'it, iha mak sunu tan. Nah, kebetulan iha tempu ne'ebá ne'e kan, ita sei situasaun krize nia laran hela. Entaun, saida mak akontese ne'e, ita hatene hela. Ami momentu ne'ebá iha Kolbera, Televizaun nia kantor momentu ne'e Kolbera. La kleur, ema sunu tan. Ida fali, ha'u hanoin, ida fali mak notísia STL ho be Pedro Belo, katuas L7. Iha notísia ida loloos ne'e, nia konteúdu ne'e labele fó sai tanba Pedro Belo dehan hanesan ne'e, off the record. Depois, STL bá publika. Mas kazu ne'e momentu ne'e sai boot. Sai boot. Mas tanba tempu ne'ebá sira, tanba líder sira mós halo aprosimasaun, entaun konsege rezolve. Ha'u hanoin ida faktu ida-ne'e mak ha'u hanoin, durante ne'e, ita haree katak média ninia, dala ruma kan ema menudin ne'e, ema akuza dehan média mak dala ruma, dala barak halo situasaun ne'e sai manas liután. Ida-ne'e esperiénsia balu ne'ebé ita iha. Ha'u hanoin ida fali tanba ita jujur de'it, ita onestu de'it, tanba ita média Timor, ita seidauk esperiénsia barak oinsá halo reportajen ida ne'ebé kontribui ba pás ho estabilidade. Ha'u hanoin ida-ne'e mak durante ne'e, ha'u hanoin, ita presiza formasaun ba ita-nia alin sira. Ita kolega jornalista barak senior, uluk aprende buat sira-ne'e, mas agora sira la'ós jornalista tiha ona, entaun difisil. Agora ita bá fali kolega sira ne'ebé foun. Entaun ita tenke hahú fila fali formasaun foun. Karik, ha'u bele aumenta uitoan. Ya. Sira mak maun Alberico dehan ne'e. Karakterístika jornalista Timor nian ne'e, refere ba relatóriu ohin Konsellu Imprensa relata sai ne'e, kuandu ita refere ba iha peritus be peace journalism, John Galtung nian ne'e, nia hateten katak ita Timor-Leste ne'e gosta liu mak ida sé mak konflitu. No sira provoka liu mak sé mak tenke manán, no sé mak lakon. Maibé sira la haree ba kauza husi problema ne'e. Ida-ne'e mak sira la foti. Tanba ne'e, kuandu relatóriu Konsellu Imprensa ohin fó sai sira-ne'e, refleta tebes situasaun atuál katak ita ba Timor-Leste, sai jornalista, ha'u sempre refere ba ha'u-nia artigu sira. Sai jornalista la'ós profisaun, maibé tanba kampu de traballu. Ida-ne'e situasaun ida ne'ebé mak ohin loron ita enfrenta. Tanba sá mak ohin hanesan ohin ko'alia, partidu polítiku ida ne'e kuandu bá halo kampaña, nia a favór ba iha notísia ne'e. Tanba nia sei hetan benefísiu, depois kuandu partidu ne'e manán, jornalista ida kolega ita haree loron halo kobertura, derrepente nia sai tiha ona media officer. Situasaun ida-ne'e mak tenke Konsellu Imprensa parese presiza tenke haree didi'ak. Saida mak, sé mak jornalista no atu sai jornalista ne'e presiza saida. Ida-ne'e mak tenke hatuur para nune'e kobertura sira ne'ebé ami rua relata ne'e, refleta duni situasaun atuál i hamosu duni povu nia, públiku nia entendimentu. Ha'u sente ida-ne'e mak ha'u tenke aumenta tan. Ha'u hakarak hela ho señór Renato, tanba ita hanesan observadór komunikasaun sosiál, tuir ita-nia haree katak, karik ba oin ne'e informasaun saida mak presiza fó sai, no la presiza fó sai atu nune'e bele evita instabilidade sira iha konflitu sosiedade. Ha'u kuandu dala ruma, peritus development communication, Nora Cruz Cabral, nia mate tiha tinan hira liubá. Nia ema bolu dehan mother of funding of communication development. Nia hateten katak hanesan ne'e, hakarak para públiku partisipa iha prosesu dezenvolvimentu ne'e, notísia sira ne'ebé mak iha tendénsia atu hamosu insatisfasaun ba iha públiku, ita evita tiha. Ha'u karik ha'u bele onestamente, kuandu ha'u akompaña ita Tatoli nia notísia ida agora virál iha ita-nia sidadaun ne'e, scam online ne'e, Tatoli la halo kobertura. Ha'u foin haree horisehik ka horibainrua ida, se wainhira kazu ne'e julgamentu tiha ona iha tribunál. Ne'e sériu uitoan. Kazu scam online ne'e, kazu ida ne'ebé maka provoka ita-nia país, ita-nia sidadaun para atu entende. Será que ida-ne'e tenke labele kobertura tanba ajénsia notisioza ne'ebé mak tuir loloos sai portaun informasaun mundu nian. Mundu hakarak hatene Timor, haree Tatoli tanba nia perkore língua tolu, maibé ida-ne'e la akontese. Tanba ne'e, saida mak tenke halo, ha'u hanoin katak ita tenke ona separa ona kobertura sira ne'ebé mak la benefísiu ba iha povu. Labele tanba de'it pesoál eminente ida ninia palavra hanesan ohin irmaun Alberico dehan ne'e, katak furak, média blow up tiha buat ne'e sai tiha hanesan be furak la hanesan, mas lae, ninia impaktu ne'e iha terrenu ne'e boot la hanesan. Karik ida-ne'e, ba oin média Timor-Leste, kolega sira tenke hanoin ona. Postura kobertura ba iha jornalizmu ba pás, ne'ebé mak haree liu ba dezenvolvimentu ne'e, saida mak ita tenke kaer. Prinsípiu ida-ne'e kuandu ita kaer, ha'u fiar metin katak sidadaun hotu-hotu sei hadomi papél jornalista nian. Ida-ne'e ha'u-nia pontu de vista. Obrigada. Di'ak, ohin ita ko'alia kona-ba papél jornalizmu ba pás no estabilidade. Se ita ko'alia fali kona-ba dezenvolvimentu no transparénsia, ha'u hakarak ko'alia ho señór Rafael, entaun karik iha Timor-Leste, ita liuliu ba iha jornalista iha Tatoli rasik, oinsá maka reportajen investigativu sira durante ne'e bele ajuda hodi kombate korrupsaun, no mós hasa'e kualidade servisu ba públiku nian. Primeiru, maka ha'u hanoin saida, ohin ha'u mós, ohin ita-nia observadór temi kona-ba Johan Galtung, ne'e, nia hamosu peace journalism, ne'e dezde, nia mós hanesan sosiólogu ida, i hanesan, ne'ebé maka nia hamosu peace journalism hanesan alternativu ida, tanba nia observa katak dala barak liu jornalista esplora buat sira ne'ebé mak iha tendénsia konflitu duké ba solusaun. Duké ba iha solusaun. Entaun fila fali mai iha kontestu ita ninian, buat importante liu maka baze ba faktus, baze ba dadus, evita buat ida bias, tanba deklarasaun, inklui mós deklarasaun sira mak ita-nia autoridade fó sai, ita tenke halo verifikasaun ho nia, ho rigór. Dala barak liu ita haree ba ita-nia kapasidade intelektuál ita ninian. Dala barak ita hakarak rapidez, mas ita la rigór. Mas depois de hamosu ona situasaun ladún di'ak, ita konsiente katak afinál la di'ak. Tanba ne'e maka iha prosesu elaborasaun notísia, hahú husi prosesu rekolla to'o mai iha publikasaun, iha nivel redasaun, ne'ebé kompostu jornalista, i to'o ikus liu xefe redasaun primeiru maka kaer metin ba prinsípiu ida universál jornalizmu ne'e, faktus, dadus, i tenke objetivu. Ida-ne'e mak primeiru. Segundu, fila fali maka ita tenke iha kapasidade atu distinge ida-ne'e maka faktu, no ida-ne'ebé maka la'ós faktu. Tanba ohin loron mundu dijitál, kapasidade lia bosok baibain ita bolu hoax ka fake ne'e, nia tendénsia kapasidade ne'e filtra la'o lalais liu kompara ho lia loos sira. Tanba ne'e saida mak ita presiza halo. Entaun presiza mós iha unidade verifikadór faktu ida ne'ebé maka tenke akompaña ka halo isu sira ne'ebé maka la'o iha públiku liuliu satán hanesan ita observa kuandu iha ona períodu kampaña eleitorál sira, plataforma oioin maka mosu. I plataforma sira-ne'e dala barak liu mai husi ema sira ne'ebé maka la'ós jornalista. Entaun i sira-nia intensaun ne'e katak oinsá sira bele hetan influénsia husi públiku, liuhusi sira kontinua sira fó sai. Tanba ne'e maka pontu segundu tenke iha mós unidade verifikadór faktu ida, ne'ebé mak real time para akompaña, hodi konter hoax ka fake sira ne'ebé mak espalla públiku, inklui mós diskursu de ódiu sira. I sira tan fila fali maka hanoin, ita instituisaun média ida-idak, ita iha estatutu editoriál, ne'ebé maka dala barak liu, tuir lei komunikasaun sosiál, artigu 32, katak instituisaun média iha artigu 31, ko'alia kona-ba Konsellu Redasaun, iha artigu 32, ko'alia kona-ba estatutu editoriál. Entaun estatutu editoriál ne'e, iha ne'e iha pontu lubuk ida ne'ebá, por ezemplu, ita iha Tatoli, ita iha estatutu editoriál ne'ebé ita ko'alia kona-ba livre husi podér polítiku, no mós podér ekonómiku, ne'e pontu ida. Entaun, signifika saida? Iha prosesu ida-ne'e, ida jornalista sira tenke distinge faktu ho lia bosok no lia falsu sira-ne'e, liuhusi analiza ba narrativa sira, tantu husi ita ninia autór polítiku sira, ka ema sira-ne'e mak iha intensaun atu ba iha organizasaun polítika sira, ne'e ida. Segundu, fila fali mak iha redasaun ida-idak, ita tenke iha unidade verifikasaun faktus, ne'ebé maka treinadu, bele apoiu husi Konsellu Imprensa, inklui mós parseiru sira-ne'e mak durante ne'e apoiu ita iha formasaun iha área oioin, bele haruka iha ne'ebá hasa'e sira-nia koñesimentu, tanba hanesan ita hatene katak sai jornalista tenke kapasidade intelektuál, kapasidade profisionál, kapasidade analize, inklui mós kualidade morál. Agora, problema, pergunta ba ita mak ne'e, Oinsá ita-nia kapasidade utiliza ferramenta sira ohin loron eziste, para depois atu halo verifikasaun ba faktu sira ne'ebé mak iha. Ikus liu mak ita hakarak lakohi, ita hanesan jornalista, ita-nia fundamentu prinsipál mak ita-nia kódigu étika ne'e rasik. Di'ak, ha'u nota buat barak tebes. Ha'u fiar katak señór Alberico hakarak mós atu hatán ba iha komentáriu sira ohin nian, tuir ita-nia haree karik, durante ne'e dezafiu boot ba jornalista sira atu bele hala'o tuir sira-nia servisu knaar nu'udar jornalizmu nian ne'e mak saida liu, atu hanesan kona-ba promove pás. Pás no estabilidade rasik. Mas ha'u hanoin antes atu iha ne'ebá ne'e, aseita ho maun Sege ho maun Olaf ninia hanoin balu liga ho prinsípiu sira ne'ebé ohin temi tiha ona, ita evita buat ida bias. Ida importante liu fali mak labele partizan. Evita buat ida partizan. Ida-ne'e sai problema. Entaun, se bainhira kazu ruma mosu, por ezemplu, konflitu ne'e komesa mosu tiha ona, i depois média ida tau nia an ba halis ba parte ida, ida-ne'e sai problema. Ezemplu ida mak ita-boot sira haree kazu Ambon. Média Repúblika iha Indonézia, ha'u hanoin maun Sege hatene, maun Rafi hatene, i depois ho ida Kompas, Kompas ho Suara Pembaruan, mas iha tempu ne'ebá, rua ne'e, ida tempu, Suara Pembaruan ho Kompas, nia iha tempu ne'ebá, nia seolah-olah atu hamutu be situasaun ne'ebé mosu, konflitu ne'ebé mosu. Seolah-olah ida-ne'e kazu baibain. Agora, liga fali ho buat ida ohin Repúblika nian, nia tau kedas nia an ne'e nu'udar pembela Islam. Ida-ne'e sai problema boot se kuandu iha kontestu ida-ne'e, situasaun ida-ne'e mak ita-nia média, entaun, ohin ezemplu balu mós, maun Sege hato'o ne'e, jornalista balu, ya, kecenderungan tendénsia ba fali parte balu. Se iha kazu sira ne'ebé ligasaun relijiaun, etnia, por ezemplu, hanesan Oliveira Lourdes, di'ak liu ne'e ita tenke imparsiál, ne'e. Labele bias. Se ita tau ita-nia an, média tau nia an ba iha parte ida, ne'e konflitu la'ós menus lai, sei aumenta tan. Agora, ha'u hanoin ita, se ita iha kontestu jornalizmu, ha'u hanoin ita hotu hatene, iha jornalizmu ne'e, iha média nia forsa ne'e, iha framing. Oinsá ita halo pengemasan ba faktu. Oinsá ita hili angle. Oinsá ita mengurangi be foto ho vídeo sira ne'ebé. Se, por ezemplu, vídeo ne'ebé, por ezemplu, se ema oho malu. I depois ita tau momoos ne'e oinsá. Ou dala tanba iha ezemplu balu, média balu dala ruma halo live. Evita live, live ne'e mak sai problema boot. Ne'e hamosu problema. Agora daudaun ne'e kan live sira ne'ebé ita akompaña ne'e só ema insulta malu sira publika. Mas seidauk iha ligasaun ho relijiaun ho etnia. Se ida-ne'e live sira-ne'e mak agora momentu iha 2006 akontese, ne'e ita problema boot. Tanba ne'e mak ha'u-nia ezemplu ida iha Ruanda, iha 94. Estúdiu rádiu, estasaun rádiu ida mak halo live. Sira, líder sira ko'alia ne'ebé hatún parte ida, para hatún parte seluk. Ida-ne'e mak hamosu buat ida be kazu etnia Ruanda ne'e. Depois ikus mai, sira di'ak malu. Ne'ebé ha'u hanoin liga ho ida ohin pergunta ohin ne'e, ha'u hanoin dezafiu ida primeiru ohin hato'o tiha ona katak, ita-nia jornalista sira be senior sira ne'ebé iha koñesimentu di'ak ba jornalizmu investigativu, jornalizmu ba pás ne'e, sira sai hotu ona, balu ba asesór, balu ba fali seluk. Entaun agora ita média sira ne'ebé agora iha tenke hahú fali buat foun. Presiza formasaun foun. Agora kursu foun ne'e dezafiu ida. Entaun iha kontestu ida-ne'e, Konsellu Imprensa ita nafatin fó formasaun. Iha 2021, 2023, ita mós fó treinamentu ida kona-ba peace journalism, ita reportajen ba pás, ita Konsellu servisu hamutuk ho CNC, iha tempu ne'ebá. Tanba CNC mós iha, sira mós promove hela be buat ida pás ne'e. Ida fali mós agora liga ho investigative reporting, ida problema hanesan ohin temi ne'e. Ita-nia notísia barak liu ne'e notísia straight news kala. Entaun ita la lun kle'an, ita la iha rezultadu investigasaun, entaun elementu notísia ida tanba sá mak buat ne'e akontese dala ruma la mosu iha notísia. Ne'e sai problema. Akontese iha ne'ebé, sé mak envolve, oke, iha. Maibé pergunta tan sá mak mosu. I depois oinsá mak ita fó solusaun. Ida-ne'e mak dala ruma. Tanba ne'e peace journalism buat ida importante liu mak oinsá para ita atu hamenus buat ida rumors. rumor mosu. Iha 2020, 2026 ne'e, rumor barak liu, mas média tempu ne'ebá ne'e la konsege rezolve. Depois, tuir loloos ne'e kan ita iha para atu hamenus tensaun. Maibé, tanba ita seidauk iha kapasidade oinsá atu halo reportajen ida menyejukkan, entaun situasaun ne'e aat liután. I depois loloos ita mós bele prevene konflitu ne'e labele mosu. Mas tempu ne'ebá labele. Ikus liu ha'u hanoin di'ak liu mak ita buka solusaun. Para ita tau hamutuk ema sira ne'ebé envolve iha konflitu ne'e, para tuur hamutuk depois buka solusaun ba problema ne'ebé mosu. Tuir ha'u nafatin ho señór Alberico, selain ohin dehan katak dezafiu boot ida maka sira-nia koñesimentu no presiza formasaun. Além de ida-ne'e, sei iha ka lae dezafiu sira seluk ne'ebé ke ita-nia média Timor-Leste hasoru rasik? Tanba ita hatene katak iha média barak mós sira nakonu ho ema esperiénsia, maibé la konsege atu realiza ida-ne'e. Ha'u hanoin kestaun liga ho redasaun. Ne'e polítika redasaun média ne'e ida. Se polítika redasaun nia a favór duni para oinsá para atu promove ou polítika redasaun ne'ebé a favór ba peace journalism, ha'u hanoin ne'e di'ak. I depois ne'ebé promove reportajen investigativu. Sei tanba Konsellu Imprensa ne'e durante ne'e agora foin daudaun ne'e ita fó formasaun investigative reporting. Agora ita tinan hirak liubá mós ita fó, ita servisu hamutuk ho ABC. Agora tinan ida-ne'e ita iha orsamentu jerál ita iha, ita foin daudaun haruka kolega ida husi tempu mai fó. Mas agora ita-nia rekursu umanu ita kapasita, mas depende ba desizaun redasaun. Redasaun hakarak uza ema ne'e ka lae. Sira polítika para apoiu ba investigasaun reporter ne'e ka lae. Entaun média balu lakohi halo investigasaun. Halo street news baibain de'it, depois halo notísia ne'ebé natureza informativu. Afinál, públiku hakarak notísia ida kle'an. Tanba ne'e mak ha'u haree, ha'u hanoin ema hotu akompaña katak 14 Sarani kestiona dala barak be média nia publikasaun ne'e la kle'an. Tanba ne'e ha'u hanoin tenke rekoñese ne'e, para ita halo mudansa. Se lae, ita mak nafatin presiza de mudansa. Treinamentu, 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 hela de'it, rezultadu hanesan de'it. Ba ha'u-nia observasaun, além de redasaun, fatór ida ne'ebé maka impoin loos ne'e ba ezisténsia média mak na'in ba média sira-ne'e i merkadu ida-ne'e. Na'in ba média sira-ne'e, ha'u fó ezemplu, hanesan Tatoli. Tatoli ne'e, dala ruma ita dehan katak nia na'in ne'e, sé mak ukun. Maibé lae, ha'u konkorda kuandu Lamukan mai ne'e nia ko'alia katak Tatoli ne'e sai nasaun nian, klaru. Ne'e mak dala ruma ha'u tuur hanoin, nusá mak la revete lei ida ba ezisténsia Tatoli duké iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia okos, nusá mak la ba iha Parlamentu Nasionál. Parlamentu Nasionál mak ezije para Tatoli ne'e hamriik hodi nune'e la impoin ba iha pensamentu partidária. Ha'u ohin maluk Tatoli dehan katak Tatoli ninia redasaun ida-ne'e prinsípiu mak tenke livre husi intervensoens polítika. Ha'u la hatene liafuan intervensoens livre ne'e, ami hanesan ema liur dala ruma haree ne'e, ne'e hanesan buat ida karik, falun de'it karik. Na verdade, Tatoli nia sai tiha fali liman ain ba governasaun ida-ne'e. Mas ita lakohi ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u ko'alia katak Tatoli ne'e portaun do janela informasaun ba mundu nian. Nia tenke ke'e faktus, nia tenke ke'e verdade. Saida mak akontese iha rai-laran, ida-ne'e mak nia tenke fó sai. Nia sai defeza da informasaun ba rai ida-ne'e nian. Nia la'ós sai defeza da informasaun ba líder ida A ka B, C. Sá tan pesoál balu ne'ebé mak impoin nia hanoin ba ida-ne'e. Tanba ne'e, dala ruma ita tenke ko'alia loloos katak sala redasaun to'o ohin loron mós hetan influénsia maka'as, tanba sá, tanba interese ne'e. Ha'u to'o ohin loron la haree sala redasaun sira eziste por independente. I palavra sira ko'alia nune'e, mas na verdade iha terrenu iha influénsia maka'as. Kazu RTTL, ha'u kuandu akompaña, kuandu notísia ida sobre be kolega balu kestiona sobre Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nia viajen. Depois de repente lakon. Ida-ne'e, ne'e hatudu nia independénsia la iha, ne'ebé Konsellu Imprensa mak ne'e, dala ruma kolega Tatoli sira mak ne'e, deskulpa kuandu ita ko'alia hakarak lia loos karik. Povu, públiku mak na'in ba informasaun ida-ne'e. Ita-boot sira somente servisu para, hanusá para informasaun ida-ne'e labele a favór ba parte A, B, para hodi halo kontente de'it. Ida-ne'e situasaun ne'ebé mak ha'u enfrenta. Ne'e mak ha'u dehan katak situasaun ohin loron ne'e, sé mak kaer ukun, sé mak iha osan, nia influénsia ba iha média ida-ne'e. Independénsia seidauk eziste puru, ne'e ami-nia observasaun durante. Oke, di'ak, ha'u hakarak saida, tanba ohin, primeiru, ha'u hakarak reforsa katak Tatoli hanesan ajénsia ofisiál Estadu Timor-Leste ninian, iha nia estatutu ko'alia klaru katak, primeiru, defende interese Estadu, segundu maka iha ne'e ami bolu katak public and state service obligation, katak iha serve interese Estadu, no ne'e mós serve interese públiku. Entaun iha servisu profisionál loroloron ne'ebé mak iha, hanesan mós ajénsia notisioza sira iha mundu, ami iha, primeiru ita kumpre ba ita-nia lei komunikasaun sosiál, katak ita tenke konsellu redasaun, ita tenke iha mós estatutu editoriál. Tanba ne'e mak iha ami-nia estatutu editoriál, iha kedas pontu 2, ko'alia kona-ba Tatoli I.P. órgaun komunikasaun sosiál ida ne'ebé independente husi podér polítiku no mós podér ekonómiku. Tanba ne'e mak ha'u hanoin be, faktus hatudu katak durante ita iha média hotu-hotu, inklui Tatoli rasik, iha órgaun reguladór ida Konsellu Imprensa, públiku sei bele akompaña. I rezultadu monitorizasaun ne'ebé maka dala barak liu ami simu, ami seidauk hetan notifikasaun ida ne'ebé maka refere ba ami-nia konteúdu ne'e, tuir ami-nia esperiénsia, públiku bele diferente. Ne'ebé maka konsidera katak Tatoli ninia publikasaun ka nia konteúdu sira viola prinsípiu ne'ebé maka hatuur ka konsagra iha ita-nia lei komunikasaun sosiál, ka prinsípiu ne'ebé maka hatuur iha ita-nia kódigu étika ne'e rasik. Klaru katak hanesan redasaun, dala barak mós ami mós komete erru, dala ne'e umanu. I ami sempre konsidera erru sira ne'ebé mak iha, ami iha ami-nia editoriál, ami iha konsellu redasaun, ne'ebé mak ami sempre halo avaliasaun iha nivel editoriál, i nune'e mós iha nivel redasaun, mensalmente i trimestrál, para depois avalia dezempeñu servisu ne'ebé mak ami. Será que, reflesaun katak oinsá ami-nia publikasaun ne'e ninia efeitu ba iha públiku ne'e reprezenta interese públiku ka lae. Ba Estadu karik, reprezenta interese ka lae. Tanba ne'e maka Tatoli, mezmu ke ami hetan hasoru dezafiu ohin iha prosesu kobertura sira, iha servisu regulár, maibé ami komprometidu para depois hodi hala'o tuir ami-nia knaar, tuir estatutu ne'ebé maka atribui mai ami, inklui mós kódigu étika ne'ebé maka média hotu-hotu, inklui Tatoli rasik submete ba. Di'ak. Ha'u fiar katak ita-nia diskusaun ba, diskusaun ba ha'u hanesan ne'e. Deskulpa, kolega ne'e. Deskulpa, la'ós tanba atu saida, mas barak ka uitoan kontribuisaun Tatoli, kuandu eziste primeiru ne'e, ami mós kontribui hotu. Fó hotu ami-nia pensamentu iha ne'ebá hotu. Oinsá Tatoli ne'e eziste. Nah, faktus iha tempu ne'ebá, ami hanoin katak Tatoli ne'e, ha'u dala ruma mak hanesan preokupa uitoan. Tatoli hanesan ohin ha'u ko'alia sai portaun, janela informasaun Timor nian ba mundu. Mundu hakarak hatene Timor, haree Tatoli. Ne'e ita tenke aseita iha ne'ebá. Mundu la'ós bá haree fali notísia-notísia sira ne'ebé maka dala ruma hanesan ohin ita ko'alia ne'e kria polémika a favór, lae. Tatoli nia prezensa atu salvaguarda interese nasaun. Maibé, verdade, faktus ne'ebé mak akontese, nia nunka bele subar. Ida-ne'e. Tanba ida-ne'e mak ita dala ruma hakarak haree, ha'u loron hira liubá ha'u dehan hanesan ne'e, nusá mak Tatoli tenke bá hadau fali notísia ne'ebé maka ninia kualidade ne'e la merese atu hetan publikasaun iha Tatoli. Notísia sira ne'ebé mak dala ruma, ema kazu simples oan ruma, nia tenke publika. Ha'u ko'alia scamming online ne'ebé maka neste momento sai boot ne'e, sai mundu ninia atensaun, Tatoli tanba sá mak la halo kobertura. Perguntas boot. Ida-ne'e afeta ba ita-nia integridade, ita-nia soberanu nasaun ida-ne'e. Ne'e mak dala ruma ha'u ko'alia dehan katak parese influénsia polítika interfere iha laran, halo katak ita labele halo kobertura ba notísia. Obrigada, señór Renato. Ida-ne'e, deskulpa, ha'u Tatoli iha nia razaun rasik atu bele, ita fila fali ba ita-nia diskusaun, tanba ohin ita ko'alia kona-ba oinsá atu promove pás no estabilidade. Ita bá iha dezafiu no futuru jornalizmu Timor-Leste ne'e atu oinsá. Ha'u hakarak dada lia ho señór Alberico, karik iha era dijitál tanba ohin ita-boot mós ko'alia kona-ba agora live. Iha ne'ebé-ne'ebé de'it jornalista sira koko atu live, hotu-hotu bá lakohi ona atu foti de'it vídeo, maibé hakarak atu live. Karik iha era dijitál no dezinformasaun ne'ebé ohin loron barak tebes. Oinsá jornalista bele atu proteje lia-loos no mós direitus umanus? Ha'u hanoin be proteje, ha'u hanoin be, tanba ohin temi konsellu ka lae. Liga ho be independénsia. Tanba ita iha Timor, ita média be públika rua, média estatál iha rua, ida Tatoli, Depois iha RTTL ne'e. Ha'u ne'e, ha'u mós la aseita buat ida politizasaun. Ya, liuliu Konsellu Imprensa ne'e. Ya, klaru ke ha'u ne'e, lei ida be, estatutu ida kona-ba RTTL ho narseda, estatutu ne'e mak dala ruma narseda para ita oinsá atu garante loos ninia independénsia ne'e para ema sira ne'ebé interese ne'e labele iha laran. Tanba ha'u ne'e rezultadu investigasaun Konsellu Imprensa ne'e ba RTTL kuandu iha intervensaun ba iha ne'ebá ne'e, ami rezultadu intervensaun ne'e klaru. Mai iha Tatoli ne'e, ha'u ne'e, xefe Rafi hatene momentu haruka karta ba ne'e, depois ami halo investigasaun, depois rezultadu iha, depois ita rezultadu mai ita notifika sé mak halo intervensaun ne'e. Konsege. Konsege. Ne'ebé ha'u ne'e, tanba kolega balu iha liur dehan intervensaun la iha. Mas faktu rezultadu investigasaun Konsellu Imprensa ne'e hatudu. Mas balu, kolega balu kan lakohi temi. Mas ita kuandu refere ba média estatál ne'e, ne'e média Estadu, média públiku nian, média públiku. Klaru kan só temi ne'e la'ós média partidu, ka média governu. Tanba governu kan setelah 5 tahun habis, seluk mai tan. Ida ne'e. Ne'ebé ha'u ne'e ida liga ho buat ida be, mundu dijitál ne'e. Era dijitál, ha'u ne'e klaru ke ita boot sira be, iha sembilan elemen jornalis Bill Kovach ho be Thomas Sentil ne'e kan, uluk ne'e kan sira de'it loos ka lae. Agora mosu fali 10. Ida ikus liu ne'e mak sidadaun hotu-hotu mós bele iha direitu para bele halo publikasaun. Iha kontestu be transmite informasaun ne'e. Mas klaru ke la tuir hanesan be média profisionál sira halo ne'e. Ne'e refere liu ba buat ida be citizen journalism. Mas se ita ko'alia kona-ba iha kontestu jornalizmu, ne'e ita ko'alia kona-ba servisu profisionalizmu média ho jornalista nian. Entaun, se era ida-ne'e, ha'u ne'e ita tanba dala barak ita akompaña ne'e kan média barak liu halo transmisaun direta ne'e, ba dala ruma ema trata malu, akuza malu, ne'e difisil. Oinsá mak ó atu bele live ida, depois, por ezemplu, kazu ida UNTL. Kuandu liga ho profesór Matias ho sira seluk ne'e. Média halo live, loloos etikamente labele. I tanba ne'e mak dala barak kuandu iha diskusaun sira-ne'e, ami rekomenda ba média sira, jornalista sira para halo news de'it. Se press conference ne'ebé akuza malu, trata malu, insulta malu, di'ak liu halo news, i depois halo konfirmasaun. Agora live ba ema trata malu, oinsá mak ita atu kontrola liafuan sira-ne'e. I depois bainhira mak ó halo konfirmasaun. Tanba ita komesa, ita baibain ita temi dehan buat ida. Média julga tiha ema, trial by the press. Ita akuza tiha ema, i depois ita la fó espasu ba nia. Ha'u ne'e televizaun ba TV mós halo, ou SM News, ou sira seluk, hotu-hotu halo. Ne'ebé, tanba ne'e mak dala barak Konsellu Imprensa notifika sira, entaun hamenus tiha. Se imi hakarak para labele hamosu konflitu, di'ak liu halo news para halo konfirmasaun. Se ida-ne'e problema. Tanba agora Konsellu Imprensa mós agora hanoin hela para atu halo mudansa ba ita-nia kode étika ne'e. Para atu ajusta ho upgrade, ajusta ho era dijitál ne'e. Tanba ita-nia kode étika ne'e la inklui mós buat ida be live ne'e. Live, sebenarnya para, se ita la regula iha kode étika, mungkin mós iha pedoman. Ita matadalan ida kursu ba ida-ne'e para, mas di'ak liu ne'e kode étika para mengikat. Se lae ita livre. Agora ha'u ne'e difisil, ne'e sai dezafiu ida mai kuandu agora be parlamentu agora atu hamosu fali buat ida be lei kriminaliza difamasaun. Ne'e sai problema. Se ida-ne'e mak ita kontinua la kleur, ne'e jornalista barak sei bá prizaun, wainhira kuandu lei ne'e bá. Tanba ita servisu la tuir padraun étika ne'ebé ita iha. Ha'u ne'e ida-ne'e bele akontese. Di'ak, interesante, se, tapi ha'u hakarak dada lia ho señór Renato, tanba ohin ita ko'alia kona-ba solusaun sira saida mak jornalista sira ou redasaun tenke halo. Ba ita rasik daudaun ne'e saida mak governu rasik tenke halo, tanba ohin dehan katak ita seidauk iha kode étika ida khusus ba iha live nian. Tanba ita foin mak tama iha era dijitál iha dékada ida-ne'e karik, oinsá ita-nia haree. Tanba buat ida dehan liberdade de espresaun, no liberdade de imprensa ne'e fó oportunidade ba kualkér ema hakarak harii ninia instituisaun, hakarak harii ninia média tanba refere ba lei. Maibé ba futuru, ha'u hanoin ita tenke iha padraun própriu ona. Saida mak média ne'e, instituisaun ida ne'ebé mak ita bele hanaran média. Hodi nune'e, wainhira nia halo nia kobertura, bele responsabiliza ba ninia konteúdu informasaun sira-ne'e. Ha'u dala ruma hanesan aseita uitoan saida mak maluk Konsellu Imprensa hato'o katak live ne'e sai impaktu boot la halimar. Ha'u iha fulan kotuk kuandu iha Konsellu Imprensa ninia aniversáriu, sai ne'ebá ha'u ko'alia katak ha'u foti kazu sériu ida, to'o agora dala ruma la kontinua husi ita-nia ne'e. Kuandu TVE halo transmisaun direta kona-ba vítima husi konflitu ida ne'ebé akontese Lospalos hela, nia halo transmisaun direta ho palavra ódiu, imajina, ha'u imajina hela. Se nia relata ko'alia sai maka komunidade Lospalos i área balun hamriik, ida-ne'e problema boot ita enfrenta. Tanba ne'e, ba futuru ha'u hanoin Konsellu Imprensa ou instituisaun Estadu sira, Sekretáriu Komunikasaun Sosiál, bele haree ona. Ida ne'ebé ita hanaran média. Ho ninia kompozisaun klaru, bla, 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 buat hotu klaru. Depois, saida mak sira tenke halo sira-nia kobertura. Evita buat ida ho live hanesan ohin ko'alia katak palavra-palavra ho karakterístika asaltu ema nia personalidade, ko'alia ema nia dignidade, difama ema, ita bele retira. Ha'u hanoin pontu sira-ne'e mak ita tenke koloka para ba oin, média sira kuandu hakarak eziste, kuandu halo live, sira bele halo screening ona. Iha momentu liafuan ida hateten aat ne'e, nia lakon husi espasu públiku, ida-ne'e. Tanba ne'e, ha'u hanoin ba oin, governante sira, ita-nia instituisaun sira, Konsellu Imprensa, haree took, tuur hamutuk took, bele elabora ona, para define klaru. Média, ita labele kópia, dala ruma, ha'u mós hanesan diskorda uitoan, ita kópia de'it país sira bá, dehan lori mai tau, lori mai tau, ne'e CPLP lori mai tau, ne'e lae. Timor-Leste tenke iha nia identidade rasik. Média ida ne'ebé mak ita hakarak harii iha Timor-Leste. Ne'e ha'u hanoin ida-ne'e ha'u-nia rekomendasoens balun ne'ebé mak ita presiza. Obrigadu, señór Renato. Di'ak, ita liga ho ida-ne'e, señór Rafael karik bele hato'o uitoan karik durante ne'e iha Tatoli rasik, liga ho hanesan era dijitál ne'e ninia esforsu atu bele halo screening no mós hanesan ohin rekomendasaun balun ne'ebé husi señór Renato hatete tiha ona. Oke, di'ak, pergunta ne'e halo ha'u lembra fali ha'u-nia artigu ida ha'u hakerek iha tinan 2014. Ha'u hakerek nia títulu katak Eduka Papél Sagradu Ida Hosi Jornalista, dalam kutipan sagradu. Tanba ohin loron ne'e ita kuaze iha tendénsia iha hakarak informa, depois ho meius saida de'it, trend mak ohin loron ita ko'alia kona-ba live ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin buat importante ida ne'ebé maka ita tenke konsiente mak primeiru, jornalista sé mak hakarak hili duni dalan sai jornalista, ita tenke kumpre ka obedese ba ita-nia kódigu étika ne'e rasik. Tanba ida-ne'e maka sai hanesan baze fundamentál ne'e mak gia ita-nia servisu, no ka ita-nia knaar loroloron. Segundu fila fali maka, primeiru, ha'u hanoin iha ita-nia komunikasaun sosiál, ko'alia klaru, ha'u konkorda ho ohin saida mak observadór ko'alia. Ita tenke iha definisaun klaru ko'alia kona-ba média. Hanesan tuir observasaun pesoál karik bele sala. Iha ne'ebá ko'alia, ohin ita obtén ko'alia kona-ba Konsellu Redasaun. Pergunta, to'o ohin loron média sira mak eziste no rejista iha Konsellu Imprensa. Hira mak iha Konsellu Redasaun? Públiku presiza hatene. Tanba ha'u dala baruk ha'u atualiza de'it iha informasaun iha plataforma Konsellu Imprensa ne'e rasik, ha'u nunka deskobre to'o ohin loron. Ne'e, iha ida. Segundu fila fali, iha ita-nia lei komunikasaun sosiál ko'alia kona-ba estatutu editoriál. Ha'u husi xefe redasaun to'o mai iha jornalista sira. Nia estrutura tantu vertikál no mós orizontál. To'o ohin loron ha'u la hatene iha Konsellu Imprensa hira maka iha estatutu editoriál. Tanba iha estatutu editoriál ne'e mós mensiona katak kada instituisaun ida-idak, média ida-idak, ne'ebé mak rejista iha Konsellu Imprensa, tenke iha estatutu redasaun rasik, iha estatutu editoriál rasik, iha estatutu editoriál ne'e, depois submete ba iha Konsellu Imprensa, dehan 15 no válidu. Mas pergunta mak to'o ohin loron ne'e, média sira ohin loron eziste, tantu média konvensionál, ka média dijitál sira mak ohin loron eziste. Sira hotu ne'e iha ka lae. Sira fila fali maka, fila fali ba iha kapasidade. Kapasidade iha ne'e ha'u refere ba buat rua, ida kapasidade institusionál, depois kapasidade pesoál ninian. Kapasidade institusionál mak oinsá instituisaun média ida-idak iha kapasidade rasik ke oinsá bele halo investimentu ba nia dezenvolvimentu institusionál, tanba ita hatene katak iha trilojia komunikasaun ninian, iha buat tolu importante, ida maka, ha'u lembra tiha ona autór nia naran, ida mak nia ko'alia kona-ba filozofia ka ideolojia katak kualkér instituisaun média ida, nia eziste, nia tenke iha nia ideolojia ka nia filozofia rasik. Segundu fila fali mak ko'alia kona-ba profisionalizmu, ko'alia kona-ba profisionalizmu, refere ba nia rekursu umanu sira, com certeza ha'u husi ninia estrutura redasaun, mak ohin ita ko'alia liu ba, ko'alia kona-ba kapasidade, tékniku, kapasidade intelektuál, kapasidade analiza no seluk tan ne'e. I ikus liután fila fali maka média sira ohin loron ita eziste, ita hakarak rapidez, mas ita la rigór. Tanba ne'e maka ha'u hanoin be ita iha ita ninia funsaun média, papél média, ko'alia klaru katak média iha papél atu informa, atu eduka no mós diverte. Mas iha tuir observasaun pesoál ne'ebé agora akontese, ita hakarak lalais, mas depois papél edukativu ita dala ruma ita ignora tiha. Fila fali mai iha Tatoli, Tatoli iha ne'e ita iha prinsípiu tolu, katak ita Tatoli iha, além de submete ba papél média em geral ne'ebé ohin ha'u temi ne'e, ita mós iha ko'alia kona-ba oinsá produtu jornalístiku husi Tatoli tenke empodera, oinsá produtu ne'ebé notísia fó, produtu Tatoli ne'ebé fó sai, tantu husi plataforma dijitál hanesan portál ka liuhusi live, nia tenke enkoraja partisipasaun sidadaun iha dezenvolvimentu nasionál, enkoraja sidadaun ne'e oinsá bele kontribui ba iha pás no estabilidade ne'e. I ikus liu ba ha'u pesoalmente, ha'u sita ita-nia matebian eis-prezidente Konsellu Imprensa ninian, maun Otélio Ote nia liafuan ne'ebé mak sempre ko'alia bainhira nia mai iha ne'e, ha'u sei grava hela, iha ne'e ha'u sei fresku hela ha'u-nia memória, nia dehan hanesan ne'e. Ita bele halo atividade saida de'it ligasaun asuntu kobertura nian. Ita bele halo krítika saida de'it, ita bele halo saida, primeiru mak ita keta, pelumenus utiliza netik minutu ida, halo reflesaun krítika ida ba ita katak ha'u nu'udar timoroan. Tanba ne'e mak, i ha'u ne'e pesoalmente rasik mós dala barak liu servisu jornalista ninian, ha'u sempre halo reflesaun katak, hanesan jornalista, saida mak bele halo hodi kontribui ba pás no estabilidade ne'e. Ida mak liuhusi ita-nia produtu jornalístiku, ne'e maka loloos ita públiku. Tanba ne'e iha Tatoli, ita nafatin iha enkontru redasaun hamutuk jornalista sira, iha enkontru editoriál hamutuk editór sira, i nune'e mós iha enkontru konsellu redasaun, ita sempre halo, hanesan ohin hateten katak sempre halo reflesaun no avaliasaun beibeik, oinsá implementa o prinsípiu universál sira ne'ebé maka ita-nia jornalizmu iha, tuir koridór ne'ebé maka ita iha, inklui mós peace jornalizmu ka jornalizmu dezenvolvimentu ne'e rasik mós. Di'ak, señór Alberico karik bele hatán hela, Oke, ha'u hanoin, asuntu ba. Antes atu bá tan, ha'u hanoin, se ita halo mudansa, ha'u hanoin ita-nia lei komunikasaun sosiál ida eziste oinsá maun Rafi hateten ne'e, liga ho be definisaun média sira-ne'e, ne'e, ha'u haree iha ne'ebá print ho naran saida sira-ne'e, ne'e kompletu. Ita lei broadcasting, lei, ita-nia broadcasting, undang-undang penyiaran mós agora seidauk iha. Entaun definisaun ba buat sira-ne'e seidauk klaru. I depois ida fali liga ho online, média online, tanba antes ne'e ita la antesipa katak buat ne'e sei mosu, buat dijitalizasaun ne'e sei mosu. Entaun iha 2013 ka. Lei, kuandu ita-nia lei ne'e mosu, ema la hanoin katak sei mudansa. Entaun ita haree de'it online, saida, média tradisionál sira-ne'e. Mas iha momentu ne'ebá mós ita la inklui be rádiu televizaun sira-ne'e. Entaun iha loos mak ida printing media, seluk la iha. Agora ita-nia lei mak ita, lei komunikasaun sosiál ida be foun, ida drafting ida foun ne'e agora iha SECOM sira be ha'u la hatene. Tanba uluk antes ne'e mós ita, ami diskute ona katak tenke upgrade. Ba buat be inklui mós ida online sira-ne'e. Ne'e para definisaun sei klaru. Se lae buat streaming sira-ne'e kan ita define oinsá. Ne'e tenke klaru. Nia, por ezemplu, hanesan GMN. GMN ho RTTL ne'e kan uza satelit, loos ka lae? Loos. Agora TVA ho SM News ho seluk ne'e kan la uza satelit. Entaun streaming de'it, ita, oinsá mak ita define ida-ne'e. Ha'u hanoin, espera ke ita-nia lei komunikasaun sosiál ida agora draft foun ne'e bele inklui ida-ne'e. Ohin liga ho, la sé, liga ho saida, média sira ne'ebé rejistu iha Konsellu Imprensa ne'e ha'u hanoin buat balu ke, por ezemplu, hanesan ne'ebá sira iha filozofia média balu rejistu iha filozofia ne'ebá hakerek dehan média ida-ne'e independente husi influénsia polítika, influénsia ekonómika, mas iha parte seluk sira-nia publikasaun a favór ba partidu. Ida-ne'e mak sai kestaun. Iha tinan hirak liubá kuandu ami halo monitorizasaun ba reportajen sira liga ho eleisaun nian, sira kuandu a favór liu ba partidu ne'e, entaun Konsellu Imprensa iha tempu ne'ebá ita notifika. Tanba iha notísia balu ne'ebé hamosu buat ida be, saida, hate speech. Be buat ida ódiu vingansa ne'e, depois notísia balu hamosu títulu xapeu metan, ne'e liafuan balu mosu ne'ebá. Balu hamosu harabe uang. Ne'e ami-nia rezultadu monitorizasaun ne'e iha. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ha'u aseita ho maun Renato, para ita ha'u hanoin Konsellu Imprensa mak iha rekomendasaun ida husi maun Renato ne'e, foin daudauk iha Dili Dialogue Forum ne'e, Konsellu nota hela para atu hamosu matadalan ida be peace journalism. Ita daudauk ne'e ita iha matadalan, Konsellu Imprensa iha jornalizmu inkluzivu ne'e ita iha daudauk, ita inklui mós, saida? Ita hamosu ida tópiku ida kona-ba oinsá média halo reportajen ba etnia, ba relijiaun. Ne'e iha, mas ne'e seidauk espesifikamente kona-ba peace journalism. Ne'e tanba ne'e tama iha be inclusive journalism ka lae, ne'e tama iha LGBTQI, tama mós iha be asuntu feto, tama mós asuntu ema ho defisiénsia, sira-ne'e. Entaun, ha'u-nia matadalan ne'e importante liu para ita nasaida. Agora, liga ha'u-nia rekomendasaun ida husi maun Rafi, ha'u-nia ami tenke ko'alia para buat hotu ami presiza dijitaliza ka lae, para bele sira ne'ebé rejistu ne'e bele publika iha ne'ebá. Klaru ke iha sira ne'ebé bá rejistu iha ne'ebá ne'e, sira iha estatutu editoriál. Depois, se lae, tanba tenke ami iha kritériu ka lae, Konsellu estabelese kritériu, se ó la memenuhi persyaratan, entaun hein lai, ou halo kompleta tiha, depois hatama. Depois, ya, presizamente, mak ha'u-nia ida forsa, média tenke forsa ne'e, mak forsa mós iha ninia be, saida, dewan redaksi ne'e, konsellu redasaun ne'e importante liu para atu sesu se be influénsia polítika sira-ne'e, influénsia sira-ne'e. Dala ruma buat ne'e iha, mas ninia be funsionamentu dala ruma la dún efetivu. Ya, obrigada barak tebes. Ha'u hanesan amenda uitoan de'it. Tanba hanesan ohin irmaun Alberico dehan ne'e, iha situasaun ida ne'ebé ita enfrenta ohin loron ne'e, tanba buat ida klip, itu real time hanesan irmaun Alberico ohin dehan ne'e. Ida-ne'e obriga sé mak hadau lalais audience, nia hetan. Ba ha'u, karik ita hakarak frankamente onestu, definisaun ohin ha'u ko'alia katak governu ka instituisaun independente sira tenke hatuur média mak ida ne'ebé, instituisaun ida ne'ebé mak tutela ba iha servisu ida-ne'e mós nia tenke prudente ona. Será que ajénsia notísia, média sira ne'ebé mak eziste depois lei ne'e iha ne'e, ita bele konsidera tama hanesan média ka lae? Para hodi nune'e públiku bele sente dehan katak média loloos maka A, B, C, D. Maibé espasu ida-ne'e ita duni mak fó, to'o ikus sira livremente uza espasu públiku ne'e. Tanba sempre, buat ida ami sira sempre tuur hela ami dehan katak espasu públiku ne'e ema hotu-hotu nian, la iha partidu A, B, C, labele monopóliu husi partidu A, B, C ne'e ba interese. Tanba ne'e, karik hanesan ohin ha'u sekunda ita-boot sira, katak ba oin, haree took buat sira-ne'e para atu bele klareza. Nune'e média Timor-Leste bele sai forte duni ba futuru. Obrigada, señór Renato. Ha'u fiar katak rekomendasaun sira-ne'e sei to'o ba iha Konsellu Imprensa i nune'e mós bele lori ba to'o iha Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál para atu nune'e bele kontribui mós ba ita-nia lei komunikasaun sosiál ne'ebé ita prepara hela tiha ona. Di'ak, tanba ita-nia tempu to'o ba iha ne'e, ikus liu ha'u, ita mós sei selebra dékada ida ba Tatoli nia aniversáriu nian, ha'u hakarak atu husu hela mensajen husi ita-boot sira, ha'u bele hahú uluk husi señór Alberico karik mensajen ba iha Tatoli nia aniversáriu ba tinan 10 nian. Ha'u-nia primeiru parabéns ba Tatoli, ba jornalista hotu-hotu, ba jestaun, ba ne'ebé servisu durante ne'e kontribui ba ita-nia, kontribui ba informasaun ba ita-nia públiku. Ha'u-nia ida-ne'e importante. Ha'u-nia ba oin, presiza promove liután ita-nia be saida, ita-nia be polítika esterna ne'e. Hanesan saida, TVRI halo, Antara halo, Lusa halo, sira seluk. Agora, oke, di'ak, lumayan uitoan, mas ha'u-nia ita presiza hadi'a ne'e. Ne'e para ita promove liu ita-nia be polítika be esterna ne'e. Ne'e para mundu koñese liu ne'e. Papél importante liu mak husi ajénsia Tatoli mak ida-ne'e. Promove Timor ba mundu ne'e. Ya, obrigadu. Ba señór Renato rasik karik, mensajen no rekomendasaun balu. Uluk ne'e, hakarak hato'o parabéns ba Tatoli ho ninia ekipa tomak hotu. Dala ruma ita ko'alia dehan katak iha Museu da Resistência, mas ha'u sempre dehan katak Tatoli bele sai Museu da Informação. Tanba arkivu informasaun institusionál ba Jornada Timor-Leste, desde Tatoli ne'e eziste, bele sai memória ida ba futuru. Tanba ne'e presiza iha arkivu, arkivamentu mak di'ak, i evita polarizasaun por interese polítika iha estrutura Tatoli. Hodi nune'e dokumentu sira ne'ebé mak gravadu husi tinan 5, tinan 10 ba, eziste ba tinan 20, 30 ba ita-nia oan no bei-oan sira. Para sira bele hatene katak Jornada Timor-Leste nia la'o ne'e, nune'e, nune'e, tanba arkivu husi Museu da Informações ne'ebé mak Tatoli agrava iha sira-nia kobertura loroloron. Obrigada barak. Karik ba señór Rafael, maski iha Tatoli mensajen mós ita-nian rasik. Oke, di'ak, uluk nanain, orgullu tanba hola parte iha jornada Tatoli nian, besik dékada ida sira loron de'it. Iha dezafiu, iha oportunidade, i krítika públiku ne'e, ita konsidera hanesan espellu ka lalenon ida para ita bele hadi'a liután. I durante ezisténsia, Tatoli sai ona plataforma ida hodi hala'o nia knaar nu'udar trendsetter, clearing house no fontes de referénsia, mezmu se iha nafatin difikuldade. I espera katak ba oin, tuir ha'u pesoalmente, la'ós de'it sai sentru, sai referénsia, maibé sai mós sentru de exelénsia, sai mós padraun kompeténsia jornalizmu ida iha Timor-Leste, i sei utan fila fali maka sai mós fatin, tanba ita hatene katak ohin loron iha era dijitalizasaun, hoax no fake moris no buras loos, maibé Tatoli komprometidu nafatin ho nia kapasidade tomak husi liña vertikál, lideransa vertikál nune'e mós orizontál, atu lori Tatoli ba oin ho dignidade, integridade no kredibilidade, hodi hatán espetativa públiku ninian, tuir vizaun no mós misaun ne'ebé maka konsagra iha nia estatutu. Dala ida tan, parabéns ba Tatoli. Obrigada barak ba ita-boot na'in-tolu ne'ebé marka prezensa ona ohin iha fatin ida-ne'e. Di'ak. Maluk sira, diskusaun ohin hatudu katak jornalista la'ós de'it ema ne'ebé mak hakerek no transmite notísia. Jornalista mós sai ponte entre governu ho povu, entre realidade ho verdade, entre problema no solusaun. Bainhira média servisu ho independénsia, profisionalizmu no responsabilidade, média bele kontribui diretamente ba pás no demokrasia no dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Ba okaziaun aniversáriu dékada ida Tatoli nian, ami espera katak média hotu iha Timor-Leste bele kontinua hametin kolaborasaun no kompromisu atu serví povu liuhusi jornalizmu ne'ebé kredivel, étiku no independente. Obrigadu mós ba ita hotu ne'ebé akompaña programa Tatoli Global ba loron kmanek ida-ne'e. Ha'u Cidália Fátima ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o adeus no até hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai.